K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Li Jesus nujenaq chi Santil Musiq'ej, ki'elk chaq chire li nima' Jordán ut kik'ame'k xb'aan li Musiq'ej sa' li chaqich'och'. Aran chiru ka'k'aal kutan ki'aaleek xb'aan laj tza. Maak'a' kixtzeka chiruheb' li kutan a'an, ut sa' xraqik kitz'okaak, toja' naq kiyehe'k re xb'aan laj tza. Wi laa'at ralal li Yos, ye naq li pek a'in chijaltasiiq cho'q wa. Kichaq'ok li Jesus ut kixye re: Tz'iib'anb'il sa' li Santil Hu naq moko ka'aj ta wi' rik'in wa yo'yo li winq. Chirix a'an laj tza kixk'am li Jesus taqe'q ut kixk'utb'eke chiru chixjunileb' li xninqal ru tenamit li wank sa' ruuchich'och' ut kixye re: Tink'e aawe chixjunil aawankilal ut aloq'al a'in xb'aan naq q'axtesinb'il sa' wuq' ut ani twaj xk'eeb'al wi' tink'e re. Jo'kan utan, wi taahukub' aawib' chinloq'oninkil, aawehaq chixjunil. Kichaq'ok li Jesus ut kixye re: Tz'iib'anb'il sa' li Santil Hu naq taaloq'oni ru li Qaawa' laaYos ut ka'ajwi' chiru a'an tatpaab'anq. Toja' naq laj tza kixk'am li Jesus Jerusalén, koxxaqab' sa' ru'uj li rochoch li Yos ut kixye re: Wi laa'at ralal li Yos, jun taawib' taq'a, xb'aan naq tz'iib'anb'il sa' li Santil Hu, Tixtaqlaheb' chaq li x'ánjel chawilb'al, tz'iib'anb'il ajwi', Tate'xk'am sa' ruq'eb' re naq ink'a' taatoch' laawoq chiru pek. Kichaq'ok li Jesus ut kixye re: Tz'iib'anb'il ajwi', Maayal rix li Qaawa' laaYos. Ut naq kiraqe'k laj tza chi xyalb'al raalenkil, ki'elk rik'in li Jesus toj tixtaw chik tz'aqal xhoonalil. Raatin li Qaawa'. Chaawajom. Chakuy chasach li maak. Us ta nim li